Vanditabbā vandanārahā, pūjitabbā pūjārahā မှန်ပါလှ၍ အကြိမ်ကြိမ် ရှိခိုးအပ်ရှိခိုးထိုက် ပူဇော်အပ်ပူဇော်ထိုက်ပေသော အေးစေတတ်သည့်ဘုရား အေးစေတတ်သည့်တရား အေးစေတတ်သည့်သံဃာ အေးစေတတ်သည့်ရတနာတို့အား အကြိမ်ကြိမ်ရှိခိုးခြင်း ပူဇော်ခြင်းတည်းဟူသောကုသိုလ်စေတနာ ဤဓာတ်အဖြာဖြာတို့ကြောင့် လေးဖြာသောအပါယ် အနိဋ္ဌဘေးအန္တရာယ်တို့သည် ဝေးရာကရှောင်ရှားပြီး အနီးအပါးသို့မလာရောက်နိုင်သည့်အပြင် ဘုံဘဝကြီးငယ်တစ်ခွင်မှာ အသက်ရှည်ခြင်း အဆင်းလှခြင်း ချမ်းသာကြီးခြင်း ခွန်အားကြီးခြင်း ဉာဏ်ပညာကြီးခြင်းတည်းဟူသော အေးခြင်းအမျိုးမျိုး အေးအေးနဲ့တိုးတက်ခါ အေးတကာတို့၏အချုပ် အေးဝိမုတ် အေးနိဗ္ဗာန်သို့ အေးအေးနဲ့မြန်စွာရောက်နိုင်ကြသူများဖြစ်စေကုန်။ ယခုလို သောကအပူ ဒေါသအပူ အစရှိတဲ့ အပူခပ်သိမ်းငြိမ်းအေးအောင် ပတ္ထနာမှုပြုပြီးတဲ့အခါ တို့တွေပူဇော်ရမှာက သုတ္တန်နဲ့ဝိနည်းတဲ့ အဓိကကဲချွန် သာလွန်ထူးမြတ်လှသောတရားတော်ဖြစ်တဲ့ အဘိဓမ္မာဒေသနာတော်ကို ပူဇော်ကြမှာဖြစ်ပါတယ်။ ထိုကဲ့သို့ အဘိဓမ္မာဒေသနာတော်တွင် ဒံဝိဒါလ ကာယပဋ္ဌာန်းခုနစ်ကျမ်း အဘိဓမ္မာ ဓမ္မသင်္ကနီ ဝိဘိန္ဒ ဓာတုဂထာ ပုဂ္ဂလပညာယမကဟူသော ရှေးဦးစွာခြောက်ကျမ်း၏နောက်မှာ ပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော် ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်ကို မြတ်စွာဘုရားဆင်ခြင်တော်မူပါတယ်။ ဟောကြားတော်မူပါတယ်။ ထိုကဲ့သို့ မြတ်စွာဘုရားဟောကြားတော်မူသော ပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကို လေးလေးစားစား ရွတ်ဖတ်သရဲဆဲမှုပြုကြမယ်။ နာယူမှုပြုကြမယ်။ ပူဇော်မှုပြုကြမယ်ဆိုရင် လင်းနို့သားဖြစ်ခဲ့ဖူးသော ရဟန်းတော်များကဲ့သို့ ရုပ်နာမ်ခန္ဓာဆင်းသဘာဝကို ပိုင်းခြားဝေဖန်တတ်သော နာမရူပပရိစ္ဆေဒဉာဏ် ရင့်သန်စေခြင်းဟူသော ပထမအကျိုး မဂ်ဖိုလ်နိဗ္ဗာန်ရောက်ရာလမ်းကြောင်း အထောက်အပံ့ကောင်းဖြစ်နိုင်ခြင်းဟူသော ဒုတိယအကျိုး မဂ်ဖိုလ်နိဗ္ဗာန်ရောက်ရာလမ်းကြောင်းနှင့်တကွ ဘေးဥပဒ်အန္တရာယ် ရန်အသွယ်သွယ်တို့မှကင်းဝေး၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာအေးမြခြင်းဟူသော တတိယအကျိုး ကျက်သရေမင်္ဂလာအဖြာဖြာတို့နှင့်ပြည့်စုံခြင်းဟူသော စတုတ္ထအကျိုးတရားများကို ရရှိစေနိုင်ပါသည်။ ဒါကြောင့် အကုသိုလ်ကင်းရှင်းစွာဖြင့် ကုသိုလ်တွေပြည့်စုံရုံမျှမက မိမိတို့လိုလားအပ်တဲ့ ကောင်းကျိုးမင်္ဂလာအဖြာဖြာကို ပြည့်စုံစေနိုင်ပါသည်။ ထိုကဲ့သို့ ပြည့်စုံစေနိုင်တဲ့ ပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကို ရွတ်ဖတ်သရဲဆဲ နာယူပူဇော်ကြရာမှာ ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်ကြီးကို ဆင်ခြင်တော်မူတဲ့ မြတ်စွာဘုရား 6 နှစ်ကျော် 7 ဝ 7 နှစ်မြောက်ရောက်တဲ့အခါ အဘိဓမ္မာဒေသနာတော်ဟော၍ ပဋ္ဌာန်းရောက်တဲ့အခါမှာ ရောင်ခြည်တော်ကွန်မြူးတွေကို အာရုံထားပြီးတကလ တို့များဂါရဝများစွာဖြင့် ပဏာမပြုကြရအောင်။ Nīlo nīlaṭṭhānamhā pīto dātassa lohitā, tammatammassamiṃseṭṭhā nikkhamenthu pabhāsarā. ရာဇဝတောကျင် ရွှေဘုန်းတော်သခင် ရှင်တော်မြတ်ဘုရား၏ nīlaṭṭhānamhā စံမိုးဆိတ်တော်မျက်နှာတော်မှာ စ၍ထူထူညိုရောင်ဖိတ်ဖိတ် ကိုယ်ငါတော်စိတ်စိတ်မှ nīlo နီလာ၍ညိုဖဲညိုနှင့် ကြာညိုပွင့်ချမ်းမြညိုရသို့ တလျက်လျက်ဆူပြောင်း ညိုမောင်းသောရောင်ခြည်တော်တို့သည် nikkhamenthu ဝန်းကျင်အောက်ထဲဝဲရာရှက်၍ မြန်းထွယ်ကွန်မြူတော်မူကြလေကုန်ပြီ။ Pītaṭṭhānamhā ကိုယ်ရည်တော်မျက်လုံးတော်မှစ၍ ထွေထွေ ရွှေရောင်ဖိတ်ဖိတ် ကိုယ်ငါတော်စိတ်စိတ်မှ Pitassa ရွှေနှစ်သိင်္ဂီ ရွှေအထီးနှင့် ရွှေရင်သန်း ရွှေစင်ပန်းသို့ လျာလျာထိန်ဝေ ဝါရွှေသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည်လျှင် Nikkamentu ဝန်းကျင်အောက်ထဲ ဝဲရရှက်၍ မြန်းတွယ်ကွန်မြူတော်မူကြလေကုန်ပြီ။ Odātaṭhānaṃ မှာ အရိုးတော် သွားတော် မျက်ဖြူတော်မှ စ၍ ဖွေလူ ဖြူရောင် ဖိတ်ဖိတ်ကွင် ငါတော်စိတ်စိတ်မှ Odātassa ငွေလရောင်ခြည် ငွေအထီးနှင့် ငွေရင်သန်း ငွေစင်ပန်းသို့ လျာလျာဖွေလူ ဖြူဝင်းသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည်လျှင် Nikkamentu ဝန်းကျင်အောက်ထဲ ဝဲရရှက်၍ မြန်းတွယ်ကွန်မြူတော်မူကြလေကုန်ပြီ။ Lohitaṭhānaṃ မှာ အသားတော် သွေးတော် နှုတ်ခမ်းတော်မှ စ၍ ထိုအနီရောင် ဖိတ်ဖိတ်ကွင် ငါတော်စိတ်စိတ်မှ Lohitassa ကမလာနီ သန္တာနီနှင့် ကြာနီပွင့်ရှာ ပတ္တမြားရာသို့ တလျာလျာထိန်ကြီး နီဝင်းသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည်လျှင် Nikkamentu ဝန်းကျင်အောက်ထဲ ဝဲရရှက်၍ မြန်းတွယ်ကွန်မြူတော်မူကြလေကုန်ပြီ။ Tamma tamma လက်ရှိဘဝတော် လက်သည်းတော်က စ၍ ထိုထို ကိုယ်ငါတော်စိတ်စိတ်မှ Micchatassa ထန်းကျင်နီပစိတ် ပန်းရောင်သွေးနှင့် နီသွေးလွင့်လွင့် ဝါကျင်ကျင်လောင်မောင်းသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည်လျှင် Nikkamentu ဝန်းကျင်အောက်ထဲ ဝဲရရှက်၍ မြန်းတွယ်ကွန်မြူတော်မူကြလေကုန်ပြီ။ Pabhatarassa နဗံ အစတဝဿန္တာဝေ သံဝါထစ်ချုပ်မိုးရွာတုန်း၌ ရုံးရည်ပြက်သန်းလျှပ်စစ်ပန်းသို့ ပြန်မြန်ပြိုပြက်တလဲလဲထွက်သော ရောင်ခြည်တော်တို့သည်လျှင် Nikkamentu ဝန်းကျင်အောက်ထဲ ဝဲရရှက်၍ မြန်းတွယ်ကွန်မြူတော်မူကြလေကုန်ပြီ။ Tho bhagavā ဘုန်းသရဖူ ဆောင်းတော်မူ၍ အောင်သူညိုရုံး အတော်ဆုံးဖြစ်တော်မူသော ထိုဘုရားရှင်သည် Nānappakāraṭhānāni မေအမကံ ပဋ္ဌာန်းပစ္စည်းဖွဲ့စည်းနည်းဖြင့် ဖွဲ့စည်းကလပ်ရုပ်နာမ်ဓာတ်ကို စွဲမှတ်သည့် ပြောတပည့်တော်တို့၏ Tire tire သူ စံမင်္ဂနိုင်၊ ပန်းမြိုင်တောညို၊ စိမ်းစိုနွယ်နှောင်း အုတ်ခေါင်းတွင်ခေါ် တောင်ထိုပေါ်တို့၌ Ṭhātu ပဋ္ဌာန်းဉာဏ်သွား စံကစားလျက် တဏှာကင်းဝတ်တော်မူလျက်ပါ သုံးလောကကင်းရှောင် ရွှေဘုန်းကောင်း ရှင်တော်မြတ်ကြီးဘုရား။ ယခုလို ဘုရားရှင်၏ ကိုယ်တော်တွင် ရောင်ခြည်တော် ကွန်မြူပုံတွေကို အာရုံယူကာ ဂါရဝများစွာဖြင့် ပဏာမထားပြီးသည့်နောက် မြတ်စွာဘုရား နှုတ်တော်တဲ့ ဓမ္မစက်ဖြစ်တဲ့ ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်ကြီးကို ဂါရဝတရားများစွာဖြင့် ပဏာမပြုကြကုန်စို့။ Nānappakāraṭhānāni bodhiṭṭhānīdha muninā, anantanāyappaṭṭhānaṃ vande anantagocaraṃ. Etha ဤ အနန္တနယ သမန္တပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီး၌ Muninā မုနီထွတ်တင်ဘုရားရှင်သည် Nānappakāraṭhānāni ဟေတုအာရမ္မဏစသည်များစွာ အကြောင်းအရာတို့ကို Bodhiṭṭhāni သဗ္ဗညုတဉာဏ်တော်သာဖြင့် ဦးစွာကျနသိပြီးမှလျက် များလှဝေနေ သိစေတော်မူခဲ့လေပြီ။ Anantagocaraṃ အဆုံးမရှိကုန်အောင်သိသည် ဉာဏ်တော်ဤသာကျက်စားရာဖြစ်တော်မူသော တဏ္ဍာန္တနယပဋ္ဌာနံ မြားမြောင်ပေါ်ရဲ နီးစုံကြွယ်သာ ကြီးကျယ်မြင့်မော် ထိုပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကို Vande တသက်တခါကြုံခဲ့စွာဖြင့် ကြုံလာသည့်ခိုင်ဥဖျင်းတိုက်၍ နှစ်ခြိုက်လှစွာ ရှိခိုးကြောပါ၏ဘုရား။ ယခုလို ပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကို ပူဇော်ပြီးသည့်နောက် ရွတ်ဖတ်သရဲဆယ် နာယူပူဇော်မှုပြုရန် တိုက်တွန်းမှုပြုကြရအောင်။ စကားဝင်ဘုန်းလှိုင် နှုံးပြိုင်တူကင်း အဖက်ကွာ၍ စကြာမင်းအစစ်ဖြစ်တော်မူသော တိဘဝပါရဂူ တရားမူရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် ငါးပါးမှန်နှင့် ပလ္လင်ပွေထွတ်မြေတမုတ်မှ ရွှေဝတ်လွှာမှုံကြားပတုံသို့ အစုံလေးလေးခိုင်နှင်းဆီကို လှမ်းပြီးကဆွတ်ချွေ၍ ကရွတ်ခွေဝုတ်စက်မှ လွတ်တွဲတော်မူပြီးနောက် သတ္တသတ္တနဝတာလီကိန်းယာယီဖြင့် ခိုးမိပြောင်းဆံတော်မူစေအခါ ရတနာကရသတ္တဟဝေ ဓမ္မနယ်ကျဲသမုတ်နယ်ကို စံကျဲကထွန်မြူ၍ ရွှေမျိုးစွာဉာဏ်တော်ဖြင့် ခြေသသည့်အခါ ငါးပါးမှန်နှင့် ပလ္လင်ပွေထွတ်မြေတမုတ်ဝဲ ရွှေလွတ်ဝါမှုံ ကြားပတုံသို့ အစုံလေးလေးခိုင်နှင်းဆီဖြင့် လှမ်းပြီးကဆွတ်ချွေ၍ ကရွတ်ခွေဝုတ်စက်မှ လွတ်ထွက်တော်မူပြီးနောက် သတ္တသတ္တနဝတာလီကိန်းယာယီဖြင့် ခိုးမိပြောင်းဆံတော်မူစေအခါ ရတနာကရသတ္တဟဝေ ဓမ္မနယ်ကျဲသမုတ်နယ်သို့ စံကျဲနယ်ဝှမ်းပဋ္ဌာန်းကျမ်းကို ထောက်လှမ်းမြူကွန် ရွှေဉာဏ်တော်လွန်လေသော ရောင်ညွတ်ရောင်စွဲ ရွှေဘုံတော်ရှည်သောကြောင့် စံကျဲလှစွာ ရောင်ရည်တော်ကွန်မြူသဖြင့် လောကကြီးမှာ လွှမ်းပြီးတကာလ တောက်ပတော်မူကြလေကုန်သတည်း။ ရောင်ရည်တော်ဖူးညွန်မြူကွန်တော်အရှိကံ အကြောင်းရင်းသမုဋ္ဌာန် ဧကံဧကပဋ္ဌာနဟု ဉာဏထိုးစံမြတ်ပဋ္ဌာန်းကို လန်းလန်းစီဖြာ จิตတရာဖြင့် ပြေမတန်ညွတ်တွားကြ၍ ရွတ်ပွားတရစေကြပါကုန်စို့။ ဝါစေရနာထိုအတာက ရွတ်ပွားတရစေကြပါကုန်လော။ ဝါလေးလေးစားစားနေရာဖြင့် ရွတ်ပွားတရစေတာတွေကို စေရနာတရားတရားများစွာထားပြီး နာကြားကြပါကုန်လော။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Paccayuddeso niṭṭhito. Hetupaccayoti. Hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakanisaddhammānaṃ ārammaṇapaccayanappaccayo tathābhidhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakanisaddhammānaṃ ārammaṇapaccayanappaccayo yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayanappaccayo adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayanappaccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayanappaccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayanappaccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayanappaccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayanappaccayo anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayanappaccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayanappaccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayanappaccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayanappaccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayanappaccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayanappaccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayanappaccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayanappaccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayanappaccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayanappaccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayanappaccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayanappaccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayanappaccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayanappaccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayanappaccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānā pacchimānā kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānā pacchimānā akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena-paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena-paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena-paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena-paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena-paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena-paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena-paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena-paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena-paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena-paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānā pacchimānā kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena-paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānā pacchimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena-paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānā pacchimānā akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena-paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānā pacchimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena-paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānā pacchimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena-paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānā pacchimānā kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena-paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānā pacchimānā akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena-paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena-paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena-paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena-paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena-paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānarūpānaṃ sahajātapaccayena-paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ sahajātapaccayena-paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle Tathāgatapaccayena kiñci kālena tathāgatapaccayena aññamaññapaccayo. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nittayapaccayo. Cattāro khandhā arūpino aññamañña nittayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamañña nittayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamañña nittayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nittayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ nittayapaccayena paccayo. Cakkhāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nittayapaccayena paccayo. Sotāyatana sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nittayapaccayena paccayo. Ghānāyatana ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nittayapaccayena paccayo. Jivhāyatana jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nittayapaccayena paccayo. Kāyāyatana kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nittayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nittayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Utubhojanampi upanissayapacayena paccayo. Puggalopi upanissayapacayena paccayo. Senāsanampi upanissayapacayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purisādāpisena paccayo. Jivhā āyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purisādāpisena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purisādāpisena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purisādāpisena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purisādāpisena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purisādāpisena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purisādāpisena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purisādāpisena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purisādāpisena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purisādāpisena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purisādāpisena paccayo, kiñci kāle na purisādāpisena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacemānā pacemānā kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacemānā pacemānā akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacemānā pacemānā kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca ca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca ca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca ca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca ca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca ca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca ca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. rūpajīvitindriyaṃ, katattā rūpānaṃ indriyapaccayanapaccayo, arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayanapaccayo, jhānapaccayoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayanapaccayo, maggapaccayoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayanapaccayo, sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayanapaccayo, vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayanapaccayo, arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayanapaccayo, atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayanapaccayo, cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayanapaccayo, okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayanapaccayo, cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayanapaccayo, mahābhūtā upādarūpānaṃ atthipaccayanapaccayo, cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayanapaccayo, sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayanapaccayo, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayanapaccayo, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayanapaccayo, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayanapaccayo, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayanapaccayo, saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayanapaccayo, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayanapaccayo, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayanapaccayo, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayanapaccayo, rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayanapaccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayanapaccayo, natthipaccayoti. Samanantaranirodhā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayanapaccayo, vigatapaccayoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayanapaccayo, avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayanapaccayo, cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayanapaccayo, okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapesenapaccayo. Sandāsītikkhandhamma, sandāsamuddaṃ avigatapesenapaccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ avigatapesenapaccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapesenapaccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapesenapaccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapesenapaccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapesenapaccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapesenapaccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapesenapaccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapesenapaccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapesenapaccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapesenapaccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapesenapaccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapesenapaccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapesenapaccayo. Paccayaniddhiso niddhito. Pappeyya. Na hetupaccayā ārammaṇe ca adhipatiyā aṭṭha, anantare satta, samanantare satta, sahajāti nava, aññamaññe tīṇi, nissaye terasa, upanissaye aṭṭha, purejāte tīṇi, pacchājāte tīṇi, āsevane tīṇi, kamme satta, vipāke cattāri, āhāre satta, indriye satta, jhāne satta, magge satta, sampayutte tīṇi, vippayutte pañca, atthiyā terasa, natthiyā satta, vigate satta, avigate terasa. Na hetupaccayā, na ārammaṇapaccayā, adhipatiyā satta saṅgahittaṃ. Savitakkasavicāraṃ dhammaṃ paṭicca, savitakkasavicāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Savitakkasavicāraṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, tayo khandhe paṭicca eko khandho, dve khandhe paṭicca dve khandhā, paṭisandhikkhaṇe. Savitakkasavicāraṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, dve khandhe paṭicca dve khandhā. Pappeyya. Na hetuyā ārammaṇe tīṇi, adhipatiyā aṭṭha, anantare ekaṃ, samanantare ekaṃ, sahajāte ekavīsa, aññamaññe cha, nissaye ekavīsa, upanissaye tīṇi, pacchājāte purejāte ca pacchājāte satta, āsevane ekaṃ, kamme satta, vipāke satta, āhāre satta, indriye nava, jhāne satta, magge satta, sampayutte ekaṃ, vippayutte atthi, vippayutte aṭṭha, atthiyā pañcavīsa, natthiyā ekaṃ, vigate ekaṃ, Avatiṃsa vītapesanīyānulomā paññāvaro niṭṭhito. Hetuṃ dhammaṃ paṭicca hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Ālobhaṃ paṭicca ādoso amoho. Ādosaṃ paṭicca ālobho amoho. Amohaṃ paṭicca ādoso amoho. Lobhaṃ paṭicca moho. Mohaṃ paṭicca lobho. Dosaṃ paṭicca moho. Mohaṃ paṭicca doso. Paṭisandhikkhaṇe papeyyālaṃ upādānavippayuttaṃ upādānīyañca upādānavippayuttaṃ anupādānīyañca dhammaṃ paṭicca upādānavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Upādānavippayutte anupādānīye khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānarūpaṃ hetuyā pañca ārammaṇe dve papeyyālaṃ avatiṃsa upādānavippayutta upādānīya dukkhaṃ niṭṭhitaṃ upādānakusakaṃ niṭṭhitaṃ. Kilesā dhammā paṭicca kileso dhammo uppajjati hetupaccayā. Lobhaṃ paṭicca moho diṭṭhi thīna-uddhesaṃ hirikaṃ anottappaṃ. Lobhaṃ paṭicca moho diṭṭhi uddesaṃ ahirikaṃ anottappaṃ. Lobhaṃ paṭicca moho māno uddesaṃ māno thīna-uddesaṃ hirikaṃ anottappaṃ. Lobhaṃ paṭicca moho māno uddesaṃ ahirikaṃ anottappaṃ. Mohaṃ paṭicca, lobhaṃ paṭicca moho thīna-uddesaṃ hirikaṃ anottappaṃ. Mohaṃ, lobhaṃ paṭicca moho uddesaṃ hirikaṃ anottappaṃ. Dosaṃ paṭicca moho thīna-uddesaṃ hirikaṃ anottappaṃ. Dosaṃ paṭicca moho uddesaṃ hirikaṃ anottappaṃ. Vicikicchāṃ paṭicca moho thīna-uddesaṃ hirikaṃ anottappaṃ. Uddesaṃ paṭicca moho ahirikaṃ anottappaṃ peyyālaṃ. Anidassanāppaṭighaṃ saraṇaṃ dhammaṃ paṭicca anidassanāppaṭigho saraṇo dhammo uppajjati hetupaccayā sabbattha ekaṃ. Anidassanāppaṭighaṃ araṇaṃ dhammaṃ paṭicca anidassanāppaṭigho araṇo dhammo uppajjati hetupaccayā tatthasaṅkhittaṃ. Hetuyā ekavissa papeyyālaṃ avakati ekavissa saṅkhittaṃ. Anidassanāppaṭigho araṇo dhammo anidassanāppaṭighassa araṇassa dhammassa hetupaccayenā paccayo saṅkhittaṃ. Hetuyā satta ārammaṇe tīṇi pa avakati pañcavissa saṅkhittaṃ. Kusalaṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Papeyyālaṃ na saraṇaṃ na anuttaraṃ dhammaṃ paccayo araṇo anuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ papeyyālaṃ avakati ekaṃ. Na saraṇo na anuttaro dhammo araṇassa anuttarassa dhammassa anantapaccayanapaccayo, anantare ekaṃ, samanantare ekaṃ, upanīti dve, purejāte ekaṃ, adhivane ekaṃ, vippayutte ekaṃ, atthiyā ekaṃ, natthiyā ekaṃ, vigate ekaṃ. Na saraṇo na anuttaro dhammo, arahattassa anuttassa dhammassa upanissayapaccayanapaccayo, purejātapaccayanapaccayo. Na arahato na anuttaro dhammo, arahattassa anuttassa dhammassa upanissayapaccayanapaccayo. Na hetuyā dve, na ārammaṇe dve, pappayāla na upanissare ekaṃ, na purejāte dve, panno avigate dve. Upanissayapaccayā na hetuyā dve, saṅgahitāṃ. Na hetupaccayā upanissare dve, purejāte ekaṃ, pappayāla atthiyā ekaṃ, pappayāla avigate ekaṃ, saṅgahitāṃ. Yathā kusalatike paññāvaraṃ, evaṃ viddhāretabbaṃ anulomādukkhātikappaṭṭhānato paṭṭhāya, yāvapariyosānaṃ tiṃsamatibbannavārehi paṭṭhānaṃ paccanīyānulome dukkhādukkhappaṭṭhānaṃ niṭṭhitaṃ, paccanīyānuloma niṭṭhitaṃ, paṭṭhānappakaraṇaṃ niṭṭhitaṃ. ပဋ္ဌာန်းပြီးဆုံး နိဂုံးဂါထာ ပူဇော်ပါတော့မယ်။ Na issaro ayaṃ dhammo mayā saddhāya desito, āgacchantā tumhe bhonto anumodatha niṭṭhito. Bhonto နိဗ္ဗာန်ရွှေနန်းထက်စခန်းသို့ တက်လှမ်းလိုသည့် စိတ်ဆန်းရည်၍ ကြံစည်ကာ ဆုတောင်းကြတဲ့ အို စေတနာရှင်ပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၊ mayā ပဋ္ဌာန်း စေတနာကျမ်းရွှေစာကို စိတ်ပါစွာ အကျင့်တရားတို့ဖြင့် မြင့်မားစွာအင် ကြံစည်ကာ ထားဝဲခြင်း အားထုတ် အကျွန်ုပ်တို့သည် saddhāya ကျင့်ကြ ကြံကြ လိုက်နာကြသို့ မချို့ ဓမ္မတာ ယုံကြည်စွာဖြင့် desito တပည့် ဒကာ ဒကာမများတို့အား မသိစရာ ဘာဘာညာညာဖြင့် မပွားရအောင် သိထားဝဲခြင်း ဉာဏ်တရားတွေနှင့် ကောင်းစွာ ဟောကြားတော်မူအပ်သော nissaro နည်းမှန် နည်းသေ နည်းအစစ်တို့ဖြင့် ပြည့်စုံတော်မူပေထသော vā လမင်းရောင်ခြည်၊ ညခင်းမှောင်မည်းသည် ပါဝင်ပြောင်ကြည် နည်းအလီလီတို့ဖြင့် ပြည့်စုံတော်မူပေထသော ayaṃ dhammo တို့ဆရာမြတ်ဘုရားက ကရုဏာတအားဖြင့် ကောင်းစွာဟောကြားသော အဘိဓမ္မာတရားတော်သည် vā ပဋ္ဌာန်းတရားတော်သည် niṭṭhito သမိုင်းတဆင့် ပြီးဆုံးခြင်းဖြစ်သို့ စင်စစ်မသွေ ရောက်ခဲ့ရလေပြီ။ Āgacchantā ပဋ္ဌာန်းဒေသနာကျမ်းရွှေစာကို နာယူမှတ်သား ကျင့်ကြံပွားဖို့ လိုလားဝမ်းမြောက် လာရောက်ကြကုန်သော tumhe သဒ္ဓါစိတ်အစဉ်ဖြင့် သာသနာတော်ကြီး စည်ပင်အောင် ကျင့်ကြံပွားများ သင်ယူထောက်ပံ့ကြကုန်သော သင်းသူတော်စင်များတို့သည် vā တရားနာပရိသတ်ပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် anumodatha ပဋ္ဌာန်းအောင်ဟိတ် အောင်နိမိတ်ဖြင့် အောင်တိတ်လိုမှု အောင်သံပြု၍ သာဓုသံမြိုင်အောင် ခေါ်ဆိုလိုက်ကြပါကုန်လော့။ Anumodatha ကိုယ်စီကိုယ်စီ သံကုန်ဟီ၍ ကြည်ရွှင်ဟတရ တူဆုံမျှလျက် အောင်မိုးအောင်ရေ အောင်သပြေနှင့် အောင်စေအောင်ကြောင်း အောင်ဆုတောင်းလိုက်ကြကုန်ရာသတည်း။ ယခုလို ပဋ္ဌာန်းတရား ဟောကြားခြင်း၊ နာယူခြင်း အဝင်ပါ ကုသိုလ်စေတနာတွေကြောင့် ဖြစ်ပေါ်နေတဲ့ ကောင်းကျိုးအမျိုးမျိုးတွေက တို့အတွက်မျှသာမက အမိအဖ ဆရာသမား စတာ အားလုံးရကြပါစေဆိုတဲ့ စေတနာနှင့် အမျှဝေသလို ခပ်သိမ်းကုန်သော သူတော်စင်သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့က ပေးဝေတဲ့ကုသိုလ်၊ ပို့သတဲ့မေတ္တာတွေကိုလည်း ဝမ်းမြောက်နုမော် သာဓုခေါ်ခြင်းဖြင့် ပုညကရိယာတရား ဆက်၍ပွားရအောင်။ ယနေ့ယခု ပြုပြုသမျှ၊ နေ့တိုင်းနေ့တိုင်း ပြုလေသမျှ ကုသလ၏ အဖို့ဘာဂကို အနန္တဂိုဏ်းဝင် မွေးမိခင်နှင့် ဖခင်ဆရာ ယမရွာသည် လူ့ရွာနတ်ရ ကြွင်းမလစေ ပေးငါဝေ၏ သက်သေခံပြု မြေအထုနှင့် သူတော်စင် သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့သည် အကျွန်ုပ်တို့၏ တပည့်တော်များအတွက် သက်သေပေးနိုင်သော ကူညီနိုင်သော စောင့်ရှောက်နိုင်သော တစ်ဆင့်နဲ့တစ်ဆင့် မြင့်သထက်မြင့်အောင် အသိဉာဏ်ပွင့်အောင် အသိဉာဏ်ကြည်လင်အောင် ဆောင်ရွက်နိုင်သည့် သက်သေအရာ၌ တည်ကြပါစေသော။ သာ